Thengparpan angthek, Apo lapen Aso lapen Karjong Kangthir amen pen. Amen. Neli kachinghonpar, korte lapen ingjir atum, pini ilitum katalon katali a-arni kethe. Atheke Kangthirpar Christ abang lapen avi pu a-arni kethe amen pen nanglitum kadokave aphan kardom nangchipilo, kardom. Dei ho. Pini arni aphan don atum, sonthom Bible kaporhi do. Aphrangsi akaporhi ke Kethan akitap pensi ke-endam, angdengpi 8, angdengso 2 pen 3, kapkrakpo, angdengso 14 pen ha 16 an. Labangso angkung along Moses Israel arat atum aphan lapusonsi lam thanlo. Arnam nanglitum aphusar lapen nanglitum aphisar atum aphan bansot kedonang adim pen pejoklo. Pejoksi alanglitum aphan ningkan 40 an thili mukoi ajo along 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 lapu ponbomlo, ja ponbomlo. Halaso ahut Arnam alanglitum aphan raikomlo, lamelo, lahonlo, kenangji ateng alanglitum aphan pilo, pejirlo. An kangchir ahut alanglitum aphan Arnam manna ahim sining pen peklolo. Ok choji pu alanglitum kipuhur ahut Arnam alanglitum aphan vo-ut ahur pevangpilo. Lang nangji pu ahut arlong pen lang papangbop pilo. Don atum, lapusonsi Arnam alanglitum aphan chelangdunlo pu alam Moses rat atum aphan thansi aning pachibi damthulo. Hini akaporhi abangke Paul sangho kangthir Korinth asor atum aphan kelo akido aphrangsi abang along pensi ilitum ke-endam. Angdengpi 10, angdengso 16 pen 17 an alam. Labangso angkung along Paul sangho kangthir Christian atum aphan alangli pulo, drakha aharlung ke Christ avilo. Him ke Christ a-oklo, Christ abanglo. Harlung isivet pensi ilitum kejun, eplangvet ahimsi ilitum kebeng. Lasi don atum pu alangli pulo, ilitum abangphu le do-o seta ilitum ke Christ abang aro arim atumlo. Jo lapusonsi Paul sangho kangthir Korinth asor atum aphan kethan. Lapen pini arni ilitum aphan nangkethan ta lapusonlo. Ilitum harlung isivet pensi kejun, eplangvet ahimsi ilitum kebeng pu alamlo. Atheke ilitum aphu ke Hemphu Jisu Christ lo, ilitum ke aro arim atumlo. Lasi aphu lapen aro arim atum isipet do nangji, kachingri do nangji. Hukum kekroi, hukum ateng kedo kethak, lason ke dovek nangpo pu alamlo. Anke birta keme abangke John ketok Hemphu abirta keme, angdengpi 6, angdengso 51 pen 58 an alamsi ilitum kaporhidam. Lapen labangso angkung along Hemphu Jisu Christ alangli ke sining pen nangkehir ahimlo pu alam chethandaklo. Alangli pulo, neli helo sining pen nangkehir kereng-et ahim. Him jongjong kali, kereng-et ahim. Labangso ahim kecho abang jutjepin achethe longji, jutjepin rengji. Lapen alangli lahei alam kaningje apot Jihudi atum abang ke kopu alam lo mati laho. Kai arjulongle pin alam pusi kaningje kehai lo, kaningje thek lo, pu pasi mutur tar si Jisu aphan dinlo. Kopusi nangli nelitum aphan, nangli methang a-ok avi nangchipipo ma? Lapen nelitum ta kopusi nangli ok le kechopo ma, nangli vi le kejunpo ma, pu. Bonta Jisu, mo neli kipu alam chokchedet lo ho. Ne diya det tha pu pupe. Alangli diya kachohangji kali, alangli lapusonsi puthulo. Neli ok choche te, neli vi junje te, nanglitum along chethe ave. Chethe ave. Don atum, lahei alam ke arsik krung khangjang. Bonta Hemphu Jisu Christ, Arnam asopo, arni asopo si kipu, pu ilitum chinilor lapen kroi ta kroithip apotsi alangli ekachipi a-ok ilitum pini arni ta cho, ilitum aphan nangkachipi alangli vi ta ilitum jojun. Atheke lahelo, karjong kerengji a-an lo, lapen karjong kereng-i alang lo. Sangho atum ta manghu mangram-et lo. Alanglitum ta kopulo ma ho pulo. Lasi Hemphu Jisu Christ asangho atum aphan langsi pulo, nangtum ta ne o-etpo ma? Neli helo sining pen nangkehir ahim pu neli kipu apot, nanglitum ta ne o-etpo ma? Neli ok choche te, neli vi junje te, nanglitum along chethe ave pu neli kipu apot, nanglitum ta nang o-etpo ma, dam-etpo ma? Damji te damnon pusi Hemphu kipu. Khangdunde. Atheke alangli thangbak be alam le kaningje kali. Ahokpet alamsi alangli kaningje. La apotsi alangli long pen bang dam le dam-et pusitame alangli matha chipisungse. Ahok alamsi alangli kaningjelo. Neli ok choche te, neli vi junje te, nanglitum chethe ave. Neli helo sining pen kevang ahim. Laso angkung, laso angkungpi ilitum porhi bomlo tangte alam ansose longpon thuji. Atheke Hemphu Jisu Christ pudampo. Ahut isi ha thili mukoi ajo Israel arat atum manna ahim cholonglo. Mo hala aphrangsi akaporhi along ilitum pudam reirei lo ke. Manna cholo pu. Bonta manna ke nepo si, Arnam si kipi. Lapen pini arni ilitum kachinidam nangji ke lalo. Halaso amanna ke Hemphu Jisu Christ a-ok, atheke abang angthek ben ason lo. Ha thili mukoi ajo ta Israel arat atum manna ahim kecho pensi renglo. Lason thakthaksi pini arni Hemphu ilitum aphan ne ok chonon, neli vi junon pu nangkipu pen ilitum kecho kejun ke ilitum kerengpungji pu aphan lo. Don atum, ilitum la ithe alam ning chibidam thulo nang ho. Manna ahim kecho atum, hala thili mukoi ajo Israel arat atum kecho ahim, kecho atum ke thi ke thi-etlo. Thi-et. Monit apot thi-etlo. Bonta non Hemphu Jisu Christ pulo, neli ok le cholo tangte nanglitum rengverji pusi alangli kipu. Ladak helo kacheprek kedo. Alangliphan kekroi pen ilitum cholo tangte, junlo tangte, alangli ilitum aphan nangperengverji. Non, eson sonni akaprek alam ilitum chethan dam sinang don atum. Ilitum monit atum, ilitum along e-ok do, lapen ekarjong do. Marat mareng api atum ke a-ok si dochot, akarjong ave. Bonta ilitum ke e-ok do, ekarjong do. Lasi lason ni ason aphan ta kapereng pung nangji ke ilitum akam lo. E-ok kachepereng dunbomji aphan ke ilitum an chopo, him chopo, lang a-ok chopo, inglong a-ok chopo, han parvo chopo, lapuson lo. Bonta ekarjong kacheperengji aphan ke kopulo? Ekarjong chepereng nangji pu Hemphu Jisu Christ chini. Lasi alangli methang a-ok avi si ilitum aphan nangchipidetlo. Theman kangthir arni, Holy Thursday aningve, alanglitum an kecho ahut, alangli him enlo, ho lake ne banglo, chonon pusi asangho atum aphan pulo. Drakha alang ta alangli enlo, lapen ahar lungrung si pulo, ho lake neli vilo, junon. Jo lapusonsi, halaso arni si alangli laso akam, kemanghu meme akam klemlo. Him jongjong alangli ok pemanlo. Drakha alang jongjong alangli vi kangthir pemanlo. Lapen alangli ha kejut pulo, mo mo ta la le klemnon pu. Lasi pini arni anta kuru kulak atum pen ajok ilitum Eucharist kangthir thokjirbom. Arnivang ta suri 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 akuru kulak atum la Eucharist kangthir athok ajir thokjirbom. Don atum, ilitum la lurchi lurcha alam, atheke Eucharist kangthir keseng alam chinidam ingtungduk le putangte Korinth asor aphan Paul sangho kangthir ketok akido, aphrang akido along, angdengpi 11, angdengso 23 lapen 27 along an porhinon, nanglitum ansose chinidampo. Jisu a-ok lapen avi cho nangji, jun nangji pu alam aphrang penta than kethanbom. Atheke pini arni abirta keme alam along ta muhet neli nanglitum aphan nangthanlo. Laso adim along ta, la John angdengpi 6 angdengso 51 pen 58 along ta Hemphu nangthandaklo. Cho nangji, jun nangji pu. Chethe si kenangji le putangte Hemphu a-ok cho nangji, Hemphu avi jun nangji pu alam ethandaklo. Jo lasonsi aban aron along amanna ahim ke Jisu Christ abang angthek benlo pu alam ta mo neli pudam-etlo. Karkli kangthir akam pen ajoksi Jisu amethang a-ok lapen avi pini arni ilitum aphan nangchipibom. La Eucharist kangthir kethok kejir ke ilitum kapahan chabongbong akam kali. Hemphu Jisu Christ Arnam aso arni aso amatsi lason le klemnon pusi ilitum aphan nangkehukum. Lasi pini arni anta ilitum Eucharist kangthir thokbom jirbom. La Hemphu Jisu Christ a-ok lapen avi kecho nangji ke kenangsot, kejun nangji ke kenangsot. Mondoli chini peme. Choche te rengre, junje te rengre pu chini. Lasi anuttin a-Christian atum ta Hemphu Jisu Christ a-ok cho nangji, avi jun nangji. Arnivang le chodun thekthe, arnivang le jundun thekthe pu seta ningkan isi pen ephong anke choduntu, junduntu pusi mondoli ekahukum. Laso ahukum, atheke mondoli ahukum along lapuson alam kibidun kok ke chovek nangji, junvek nangji pu alam kedokok apotlo. Lasi arnivang kali pu setame ningkan isi pen ephong anke choduntu pu. Don atum, ilitum ekarjong cheperengji le putangte Hemphu Jisu Christ a-ok avi chodun nangji, jundun nangji. Mili le pin pensi ilitum chodun nangji, jundun nangji. Lapuson le ilitum klem, lapuson le ilitum dam pulo tangte Hemphu Jisu Christ ilitum aphan Pini chot kali, penap chot kali, arnivang ta alangli ilitum aphan nangpereng pungpo. Don atum, Arnam arat atum, neli nanglitum aphan pini arni, arni kethe akardom nangkechipi thu lethot pensi neli lamthe ripdetlo. Jisu Khristo aphan ronang.